lying for sale in the city. Lying for sale, baby, no binde. Rolling, rolling, rolling in the river. Yes, the master. Big boss. Yeah. Big boss. Yeah. Oh. How are you? How are you? This boy is nine and a half only. Huh? Nine and a half. Nine and a half? Yeah. Okay. Etu ki ase, poisa ase, aro dusra naam bi ase, sabse takot wala gum ase etu. Etu para ki laga chinda hoile bi bon kuri di de. Nagaland de na, corrupt. Nagaland de rough. Sala apna. Apni amnaro thik. Ki koi thakibo? Na koi thakibo. Etu para sob laga muk bon kuri dise. Upai nai. Hello guys, chalo chalo. मैं नाम भूल जाता हूँ। अभी मेरे को किसी ने बोला कि मणिलाल किधर जा Flop khaise de, pili abra. Aji apni khan ke etu ladder tu dekhai dibole mon ase. Etu tu bishi bhal ekta ase. Folding kura laga. Etu moi sob khuli kena apni khan ke dekhai dibo. Etu khulise koile lamba ulabo. Aro kunba laga girlfriend khan na upor building te thakise koile tu अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Direct dangor gate te para entry nakurile bi direct etu loi jabi, niche te rakhibi, sida tai la window te ghusi jabo pare. Kote polabo? Aji to nachalibo. Duijon bitor te thakibi. Etu chukri to moi la target ase. Etu beauty ke to moi duita hat para dhoribo. Apni khan to rukhi kena sai thakibi. Moi la usor te hat lamba nokoribi. Hello, judge number, contestant number 4. Hello, sir. Contestant number 4. Malik, anda ase? Ase. 10 taka la kiman pai? Ekta pai. Uta duita duita pai to. Oh, tai khan la murgi to ready ase. Network to yate lokai ase. Chalo. Hey. Pai ase. Etia bi pa nai moi. Hello. Hey, network laga dukan tate ase naki? Ha? Chala. Pa nai, etia bi. Plain ase. Acha. Ami nahe. Aibi kona na, aibi.